Islam dengan lagu ni. Assalamualaikum. Wah, baru Islam. Pilih dengan saya mampu ni, nak. Kamu nenek. Hah? Kamu nenek. Tanya-tanya. Ada. Halo, good morning. Halo. Halo. Mbe lain ni, nak? Hah? Lamun meneh jaq. Reges, taruh pirang. Ngantok. Ah, dadah. Muah. Muah. Dadah. Inaq. Ndeq gagahan. Ite. Hai, Nin. Ada podcast kan? YouTube dia, YouTuber. Satu, dua. Wah. Wah, minum. Solah dulu. Aku gagahan. Solah dulu, Nin. Halo. Good morning, selamat pagi. Selamat teguning, bedai. Udah, naik, boleh? Hah? Kau boleh, udah, naik. Mana dia dengan lagu ni, ha? Dengan ambil mana? Lekor. Hah? Lekor. Lekor. Tahu bahasa lekor? Halo, oh, janda pirang. Halo. Kriuk, kriuk, kriuk. Tuak, tuak. Kederek dah. Halo, mana ramai duduk ni? Kan pelinggih janda pirang. Bahkan kan dia nak jual tahu, eh. Segera menganjang doa dia malah patung meneh. Weh. Sini kamu. Weh! Nanti kalau saya sudah marah, saya gedak saya. Kamu tahu, ah? Nah, tak main, ngerasai side sebenarnya, Kak. Mas ngandul penang kene, dia tak sai. Hatiku gembira melihat bebalu, bebalu segar, weh, sangat manisnya. Oh, oh, oh. Ndeq tao ite jari lelah suare besugul. Ndeq jari. Mene-mene aku betao kok. Mene lain. Woi. Sana. Barang aku di bani patok ke jaga. Barang aku di bani patok. Mustahil, mustahil. Di bani patok ke. Nah, sedikit apa baru tahu apa ngegering nak? Hah? Hah? Oh, iya, tahu di kerawas sih. Mereka kelikit geri baru. Halo, geng. Apa? Side doang ni, dari itu yang bau ya tedong. Paman. Keraosan, keraosan. Kenapa kamu dari tadi mengejek saya di depan pasangan begini, Paman? Ndeq wah mengejek, Raden, mohon. Sama saja itu, Paman. Ndeq wah mengejek, laguq sekewang suruh. Mene doang dang, maraq. Terus kenapa kamu anggap saya bebalu, Paman? Hah? Oh, nasi. Begeh nu gondrong, tiang ndeq. Kalau mau bebalu nani jaq harus gondrong doang. Terus rambut kamu itu, Paman? Hah? Kenapa dengan rambut kamu? Ya, rambut-rambut saya, wah, rambut-rambut side. Apa beda bulu sama rambut? Ah, itu sama saja, Paman. Au, kalau kepada kah? Baca apa? Ayo. Apa jaq beraq-beraq poh, beraq-beraq poh, waktu beda. Mati, mati, mati. Mati, mati, mati. Mati, mati, mati. Jurudung tua. Aneh, aneh. Mau lagi? Aneh, tao, tao benda. Woi, terus tengah nenek dah tanya. Nah, araq anak bedare, amun maraq anak dare balu, aku ajak kawin taoq. Tengok. Apa? Dari yang depan adik Raden. Baik, Paman. Kalau begitu, Paman, kamu panggil adik kamu, suruh menghadap ke saya, Paman. Oh, maraq niki kira sila. Yang lempoh adik tiang julu, ah. Nah, ni jaq tegak males adik ke. Aku udah merepok-repok. Wah. Oh, jurubah. Nah, sugul apa, eh? Mbe taoq tie? An, no. Jurubah. Mbe taoq mati. Jurubah, mbe taoq mati sugul, eh? Bah, araq jadi kira. Hah? Ketawa. Hah? Sai ni baru-baru maraq lepang mentang. Hah? Aneh. Ini tak kena kan? Ulim. Aneh. Woi. Apa unim? Tu anak tu, tu, tu. Piraq leteq datang meringgit ni dah. Apa? Main. Aneh. Oh, pedas ni mena. Bagi. Woi, mbe melai, tidak, tidak, tidak. Mbe melai. Ah. Oh, ada. Hah? Datang. Datang. Pasal ini kedengar dia bunyi baru. Aneh. Ya, ya, ya. Siap, siap. Siap. Iya, eh. Ih, aneh ke minyak tulung ah, aneh. Saya PAD anak jari ni, nak, amaq. Woi, mulai. Nani. Gawe kempem lete jo kete. Mbe ya? Ah? Mbe ya? Oh. Mbe ya? Oh, oh, mbe ya uning? Ya. Hah? Ya. Oh. Tu rawat nyeken mesariang dulu seperak tu aja. Apa ya mau ni oleh? Hah? Apa ya mau ni oleh? Merokok ya. Apa? Kakak lu lelah leman one. Apa ni lah ni nah? Melek terhibur. Nyanyian sekali tu asa adi kepada kesenang tu. Apa nyanyian ni? Kayak apa-apa kamu, apa mesti dait rumah ni? Nani? Nyanyi wah. Tahu nyanyi. Kau tak. Ini betul semua suara. Mana ni eket, nang eket kan? Makanya kau nyanyi kan ni? Ni nyanyian ni. Kau apa-apa milik, bro. Aneh. Weh. Tak mendatang es. Dan aku gelut dengan datang es. Kuyuk, kuyuk. Boleh anu no. Iya, wong kan dia. Anu no. Oh. Dah, jangan es no. Es krim. Kuyuk, kuyuk, kuyuk. Boleh no. Oh, ya. Coba, coba, coba. Au, ni no. Apa obatnya? Ndeq paham, inaq, base ulah kaku ni. Anu, inaq. Lamun mene ruan jaq kebek mah aneh, gratis wah. Ndeq kurang, ndeq kepeng, gratis wah. Araq siq suruq-suruq dalem rumahku lemaq tu sini, inaq. Aku, ah. Selamat datang, Raden. Apa? Selamat datang, Raden. Nih. Bilang apa kamu? Selamat datang, Raden. Heh, apa tu, Raden? Salah. Aduh. Yuk, yuk, makan. Dua, tiga. Selamat datang, Raden. Mbe beras, PKH no, PPKD, ya. Tuh, ah, kak, ah. Telu, selamat datang, Raden. Mbe, nang, nengah no. Paman. Kamu, suara kamu tidak jelas, Paman. Ya, wah, wah, ni, ni. Kalau di inaq, kan? Heh. Ya, wah, entar ni, Raden. Basuh inaq, sudah lebih dengan nyangkut, kodek. Adik kamu bilang apa ke saya, Paman? Tetap kena, dia, dia bilang, lah, lah, ke. Tetap kena, apa ni malu? Hah? Mek, nak, mek, anu. Beras PKH. Oh. Mau beras PKH, Paman? Nggih. Mek, anu, yuk, mek, biar. Kan tadi saya sudah berikan, Paman. Di mana itu? Kamu suruh kacau ni. Mak saya meni-meni. Aku sudah memberikannya, Paman. Kamu jangan nagih lagi. Urusan diri, metu. Urusan diri, ya. Hei. Hei, ya, kocok. Aku sudah memberikan. Oh. Tengok dia. Aduh, indah. Kenapa dengan mulut kamu, Paman? Kenapa dengan mulut kamu? Buka mulut kamu. Oh, Raida. Raida. Besok. Hah? Wah. Wah. Wah, Raida. Wah. Paman. Haji Raden. Sini kamu. Tu leman tu, tu leman. Raden. Kamu ke sana, Paman. Sopan-sopan. Hei, leman tu, tu leman. Kamu berdiri di sana, Paman. Paman? Haji Raden. Kamu jangan ikuti ketawa saya, Paman. Oh, yang kedua, ada yang ngerasa nih, tukang cil. Sok kedua, nanti ke nunduk-nunduk, wah. Begini, Paman. Maju, Paman. Paman. Dari tadi aku panggil kamu, Paman. Kenapa kamu tidak keluar-keluar, Paman? Karena di saat ini aku sedang membutuhkanmu, Paman. Bagaimana, Paman? Paman? Eh, pokoknya, ayo, ayo. Aku tanya kamu, Paman. Paman. Betul, kamu tidak mau ngomong, Paman? Asing baru yang mana itu ngeraos ke daerah nani sing keluar. Doh, doh, iya. Nanti hilang gigi kamu. Makanya kamu diam, Paman. Diam dan dengari saya, Paman. Oh, yang kedua. Iya, Paman. Oh. Dengarkan saya bicara, Paman. Beres. Tapi kamu harus jawab, Paman. Oh, ya. Jawab. Iya, Paman. Siap, mundur. Siap, gerak. Kurang ajar kamu. Sudah, Paman. Bercandanya sudah, Paman. Kaji Raden. Begini, Paman. Aku ingin kasih tahu sama kamu. Nggih. Kamu diam. Teleman tu, teleman. Diam di situ, Paman. Teleman. Hah? Diam makanya kamu. Begini, Paman. Haji. Karena kurang ajar kamu. Tuh, tuh, iya. Pagi wah, Pak. Dengarkan aku dulu, Paman. Oke. Aku lagi serius, Paman. Ini udah. Sedang apa kamu? Kamu udah gara-gara. Aku jadi gerak masuk. Ini saya lagi serius. Kamu bercanda sama saya, Paman. Eh, lo cerubak, ini udah akal. Paman? Iya, Raden. Apa? Iya, Raden. Apa kamu bilang? Iya, Raden. Bilang apa dia, Paman? Mele, ku bebe tak mele, uni no, tok kuat. Betul kamu begitu, Paman? Bebe tak mele, tok kuat tu, uni dia. Iya, anu, akal penciak itu. Hah? Kenapa tak penciak itu, ni, ni. Dia kuat kena meno. Eh, anu, main dia tu, ha? Hah? Ini dia menang. Tadi Raden ni, Bang. Periksa adik ni, aku sudah, Paman, sudah. Kamu ke sana, Paman. Sini kamu. Hei! Mak! Ini apa? Hah? Ni. Jangan aku. Pria, pria ke adik ni aku. Lagi menurut, ini apa? Jadi mati. Sudah, Paman, sudah. Pasang baju kamu, Paman. Kok sak dikit tahu? Aduh. Aku ingin cerita sama kamu, Paman. Makanya kamu dengar baik-baik, Paman. Lanjut, Raden. Tadi terus. Sini kamu. Begini, Paman. Karena berhubung aku sudah menjadi raja di Kerajaan Jegalapura. Mantap, Raden. Memangnya kamu tidak tahu, Paman? Ini ketawa si aku mati kepirang-pirang diri. Loh. Kan aku dengan yang daya pirang baik. Karena Ayahku sudah menobatkan aku sebagai raja dan aku dinikahkan bersama Dewi Sinta. Nah, mantap. Iye gaduh, Raden. Melihat itu. Tapi, Paman, ya, terus? Karena kakakku Raden Guna Paksa ingin sekali untuk memakan hati Menekan Putih beserta kulitnya, Paman. Oh, sakit, Raden? Tidak, Paman. Tapi dia ingin sekali memakan itu, Paman. Oh, berarti maraq dengan saq anu, melihat lalu mereka ngidang lah. Iya, Paman. Nah, dia mau memerintahkan saya, Paman, untuk pergi berburu hati Menekan Putih itu, Paman. Siap. Maju, Raden. Maju tergentar. Kamu mau ikut saya, Paman? Harus. Kamu juga harus ikut saya. Saya tetap ikut. Kau juga harus ikut. Eh, apa dia bilang, Paman? Aku ni baru no. Weh, nani ite kance telu kance Raden, ya telu boyaq, jangan anu tu, putih. Oke, ayo. Oh, oke, uni milih. Oh, dia bilang begitu, Paman? Oh. Baik, Paman. Jadi, sambil kita menunggu. Serbian kita berangkat, Raden. Sekarang, Paman. Sekarang. Tapi harus kujelaskan dulu kepada Kakang Raden Guna Paksa bahwa aku setuju untuk pergi berburu. Siap, Raden. Bebe yang lain nemu Raden. Siap, dia, adik dia. Bagus, Paman. Memang kamu paman pengasuhku yang paling. Oh, siapa dulu saya? Siap.